Esaki ta un mishon ku nos tin. Nos a bisa, sindikalismo semper mester sòru pa e mes por forma su mes lidernan, anto esaki ta algu ku no ta stòp. Nos a hasi el e hopi bia kada sindikato riba nan mes, kada sentral riba nan mes. Despues nos a disidí ku e sentralnan pa ban uni forsa, anto nos a lanta e Fundashon Formashon Sindikal di manera ku nos por kanalisá tantu rekursonan, pero tambe ku nos por tin tur e e espasio ku tin na kantidat di lidernan ku nos por hasi uso di dje espasionan na na organisashonnan sindikal i tambe ku nos por tin esunnan ku ta duna e fasilitá materianan. Anto den e kuadro ei nos ta tin un siklo kaba ku nos a kuminsá ku ta un siklo básiko kaminda diferente lider sindikal ku hopi bia promé bia ku nan a haña un formashon riba e nivel ei i awor aki nos a sigui ku e siglo mas avansá. Den e kuadro ei nos ta buska pa number uno e parti di kiko ta sindikalismo, kiko ta e filosofia di sindikalismo. Pasobra hopi bia nos ta mira hende ta yama nan mes lider sindikal òf ku nan ta wòrdu bombardiá komo lider sindikal i nan ta haña nan den situashon nan ta asumí i nan ta purba hasi mihó posibel. Pero e sindikalismo tin su parti ku bo mester kuminsá na base. Bo mester sinti di paden ku abo ta tin un mishon, ku abo lo ke sirbi. Anto aparte di esei ora ei ta bini e partinan di e téknika, e práktikanan, strategia, filosofia, kon bo ta hasi esei. Anto kon mihó posibel e miembronan por rekonosé òf e gremio trahadó Ku bo tin un movementu sindikal ku ta sali na nan interes, pero ku ta yuda forma nan tambe, konsientisá nan i guia nan.